Pero estamos en comunicación con el diputado nacional Leopoldo Moró, que también es otra persona dirigente que cuando habla con datos ciertos, ¿no? Leopoldo, buen día, ¿cómo te va? ¿Qué tal, Gustavo? Gusto en escucharte. ¿Cómo andas? Bien. Yo decía anoche también, pero es preocupante, cada vez las operetas le duran menos. Lo del gasoducto, grandes denuncias, ¡pum!, archivado. Te inventan otra cosa, ya lo del vuelo, el avión. ¿Cuál es la información que tenés y el análisis que hacés sobre todo esto que está transcurriendo? Mira, en el caso del avión, para particularizar en alguno de estos temas, porque efectivamente la oposición utiliza muchísimos temas, y además cuando hablamos de la oposición, no solo estamos hablando de algunos dirigentes políticos de partidos opositores, estamos hablando de la oposición también real, la fuerte, claro, la decisiva. Sí, la mediática. Claro, que son los grupos dominantes. Sí. Bueno, esa oposición utiliza cualquier herramienta, porque además es una oposición que no es que solo ataca al gobierno, ataca a la política, cosa que no ocurre que con otros dirigentes de la oposición que sí vienen de la política. En el caso del avión, yo te diría que hay una combinación de ambos factores. Por un lado, dirigentes que conscientemente se subieron a un acto de operación de inteligencia para utilizarlo contra el gobierno irresponsablemente, y algunos otros que fueron víctimas de una cama de inteligencia. Te voy a dar algún detalle en relación a esta cuestión. Vos tomá en cuenta primero, los oyentes también, que el avión, este famoso avión, estuvo en Paraguay 12, 13 y 14 de mayo. Es decir, pocos días antes de que llegara a Buenos Aires. Estuvo estacionado 3 días en Ciudad del Este, haciendo una carga de una empresa tabacalera del presidente Carles, presidente Cartes. Del presidente Cartes, con destino a Aruba. Durante esos 3 días en Paraguay no hubo ningún tipo de advertencia, alerta, ni nada que se le parezca. El mismo avión, tripulantes venezolanos, tripulantes iraníes. Salió de Paraguay, fue con destino a Caracas, atravesó todo el sur del continente latinoamericano, ninguna alerta. Llegó a Caracas, se reabasteció y terminó en Aruba, que es donde bajó la carga, ninguna alerta. Llegó a México a buscar precisamente lo que acabas de señalar vos, autopartes encargadas por Volkswagen, una empresa multinacional, a otra gran empresa multinacional francesa, que es la fabricante de estas autopartes, y que tiene sus fábricas, entre otros países del mundo, en México. Avión, hacete esta composición de lugares, Gustavo. Avión venezolano con iraníes entra a México. Ninguna alerta. ¿Dónde está México? En la frontera con Estados Unidos. O sea que había un avión piloteado por iraníes en la frontera con Estados Unidos, después de lo que pasó el 11 de septiembre en Estados Unidos. Ninguna alerta. Cargan las autopartes, vuelven para esta región, vuelven a atravesar en sentido inverso toda Latinoamérica. Ninguna alerta. Hasta que pasan por Paraguay otra vez. Esta vez en Paraguay sí hay una alerta. A las 17:15 el Servicio de Inteligencia de Paraguay le informa al delegado de la AFI en Paraguay que hay un avión con estas características que está sobrevolando el cielo argentino. Nada más que eso, no habla de terrorismo, nada por el estilo. 17:15 significa 18:15 de Argentina, porque hay una hora de diferencia con Paraguay. Sí. El avión ya está aterrizado acá. Claro. Muy bien. ¿Por qué le informa el Servicio de Inteligencia del Paraguay esto a la Argentina? Porque a su vez dice que recibe esta información de una agencia colateral extranjera. Imagínate cuál. Me imagino. Primera cuestión que surge de esto. ¿Por qué esa agencia extranjera dio la información al Paraguay y no se la dio directamente a la Argentina? ¿Por qué esperaron que el avión estuviera aterrizado en Ezeiza para dar esa información?
Porque además hay que decir que Paraguay no lo detuvo. No, ¿cómo lo va a detener? No, pero, bueno, supongamos que no tuviera elementos materiales para detenerlo. Y en la misma agencia avión que después informó al Uruguay y que hizo que no lo recibieran en el Uruguay al vuelo. Exacto. ¿Qué te dijo a vos, Pepe Mujica? ¿Cómo? ¿Qué te dijo a vos, Pepe Mujica? Y sí, dijo, bueno, hay un gran fantasma ahí dando vuelta, ¿no? Falta el tiritero, dijo más o menos, ¿no? Claro. Bueno, ese es el mismo gran fantasma que dio la información en Paraguay, ya cuando el avión estaba aquí. Entonces digo, tengamos en cuenta todos estos datos. Un avión sobrevolando la frontera norteamericana con el iraní y nadie había dado una alerta. Pero está claro, a ver... y todo esto coincidente con la semana en la que estaba el presidente en la cumbre de América. Claro, exactamente, es que yo creo que ahí está el quid de la cuestión, Leopoldo. Le tuvieron que marcar la cancha a un presidente que se paró frente a Biden en defensa de América Latina y dijo las cosas que hay que decir. Y te cobran, te pasan la factura. En el léxico de ellos eso significó darle un coscorrón. Claro, exactamente, un correctivo. Un coscorrón, un correctivo. Exacto. Ahora, lo grave de todo esto, que es tan elemental, porque lo que te estoy diciendo es elemental, te diría de sentido común, claro. ¿No? Sí. Si debe haber un lugar del mundo protegido por alertas, es el territorio norteamericano. ¿Pero qué te parece? Si hay un avión supuestamente terrorista volando cerca de la frontera norteamericana y piloteado por iraní y no haya saltado ninguna alerta, claro, es más que elocuente. Pero estuvo en Aruba, que es Países Bajos, y entró y salió sin ningún tipo de inconveniente del avión. Muy bien. Ahora, todo esto que es tan elemental y que es tan evidente, sin lugar a dudas fue usado de manera inescrupulosa, pero peligrosamente inescrupulosa por la oposición. Porque efectivamente, la Argentina cuando tuvo una advertencia, tomó las medidas que hay que tomar. Claro. Tomó todas las medidas, absolutamente todas las medidas. Medidas que hasta el momento no han dado ningún resultado concreto y aparentemente no lo daría. Pero está bien que los tome, porque un país que ha sufrido los atentados, etcétera, etcétera, claro, tiene la obligación de proteger su sociedad, etcétera. Ahora, también la oposición tiene la obligación de ser responsable, de no crear pánico en la sociedad, de no romper relaciones internacionales que el país necesita para abastecerse, como vos decías, de insumos que son imprescindibles para que funcione la industria, sobre todo una industria como la industria automotriz, que está teniendo dificultades precisamente en la provisión de insumos. Claro. Hace pocos días había también dificultades, creo que con la Renault, porque les estaban faltando neumáticos. Bueno, en este caso faltaban estos asientos para un modelo de Volkswagen. Exacto. Ahora, lo que pasa es que estamos en manos de una oposición absolutamente irresponsable, definitivamente irresponsable, pero que además viene usando el lofer sistemáticamente. Es la misma oposición que inventó el asesinato de Nisman, cosa que quisieron estos días volver a retratar con esta teoría de los iraníes venezolanos. Claro, ahí te iba a decir, es la misma matriz que aplicaron para el caso Nisman, y las mentiras, intentar los mismos personajes reeditarla ahora. Lo mismo. Sí, ¿te acordás que Carrió decía que había venido el comando que mató supuestamente a Nisman en Buquebus? Exacto. Y cuando fueron a Buquebus ese día no había tomado Buquebus ningún iraní, ningún pakistaní, ningún musulmán. Pero bueno, ahora, yo digo ¿cómo manipulan a la Argentina? Pero manipulan. Ahora, yo digo además qué tontos, ¿no? Porque si son espías, pasaron como 4 o 5 veces por migraciones los espías, ¿viste? Se quedaron en el hotel ahí a la vista de todos para que vayan a buscar. Piloteando un avión que es uno de los de tamaño más grande del mundo, así que disimulados no podían pasar. Ni la tripulación ni el avión. No es que vinieron en un piper y aterrizaron en un campo de Santa Fe. Exactamente, a la luz de todo. Bueno, Leopoldo, gracias como siempre por ayudarnos a clarificar un poco. Un abrazo. Que tengas buen día. Leopoldo Moró, con información precisa, y tiene razón, ¿viste? La verdad que es una locura. Porque habría que empezar entonces a decir que fallaron los servicios de inteligencia del mundo cuando estuvo en Países Bajos, cuando estuvo en México, cuando voló, como decía, casi en la frontera con Estados Unidos. Qué raro, Estados Unidos no se dio cuenta de que había un avión que atentaba contra la seguridad nacional.